Tuchun caan zong mah bantuk in caan ṭha kan petu kan Pathian thangṭhat ko seh. Nizan CND zanlei in zan tiang kan hman hnu ah a cheu cu sushi ṭuanmi le thingthei ṭuanmi zingka te kalmi nan um ko lai. Cun pumh ton in a rak ṭimi zong nan um ko lai. Nan cungah tampi ka lawm ti kha van chim ta ka duh. Kan caan hman ning kha aa thlengmi a um tuk lo caah khan ka van rel ti lo. Amah balte cu Bible study kha sia chan a si khawh lo caah khan Reverend Dr. John Van Nun Tluang nih Bible study a kan tuahpiak ti lai ti kha van chim ta ka duh. Cun chim ta rih ka van duhmi cu mino nih caan kan hman lai caah khan nulepa nih nan tuah tawn ning in le nan hman tawn ning in kan hman khawh lonak tete um te kho men mah caah khan atu tein ngaihthiam te kan van hal cia hna ti kha van chim ta ka duh fawn. Kan pumh hruaitu dingah Bible ca ka van rel la le nu siang te nih thla kan campiak ko lai. Biathlam a ngan panga a hme 11 in 12 tiang. Ka hun zoh ṭhan i vancungmi a rel in rel cawk lomi aw thawng kha ka theih. Annih cu bawiṭhutdan le saram nung pali hna le upa hna velchum ah khan an dir i fakpi in hla an sa i an thahmi tuufa kha lianngannak le rumnak le fimnak le ṭhawnnak le upatnak le sunparnak le thangṭhatnak hmuh awkah aa tlak an ti. Cathiang kan relmi Pathian thluachuahnak pek piak ko seh. Hramthawk thlacam ding ah nu siang ten ram kan rak sung. Thla kan cam hna la. Zarkhat chung kan um kalnak ah tuni zong lam tein kan phang kan phan i sungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Atu zong kan i pum cang la kan i pumh tik zongah a hramthawk in a lai dongh tiang rak kan telpi ko tiin Jesuh Khrih min in thla ka cam. Amen. Nan dihlak Jesuh Khrih min in nan kut kan tlaih hna. Tuzing caan Bible study tuah kho dingin caan ṭha ka hmuh ve caah kai lawm ti te kha van langhter ka duh. Nizan ah CND nuam taktak in nan tuah kho hna. Nizan ka van tel ve lai ka ti nain kai tel kho lo i zapi zong ngaihthiam kan van hal hna. Kai manh deuh vak lo i ruahzia nan ka thiam lai nak zong kha van nawl ta hna ka duhmi si. Online ka van zoh hna i nan i nuam taktak, a ṭha taktak ti te kha van langhter ta ka duhmi si. I Bible study kei ka tuahmi hi Satan kong a si i nikum November in ka thawk i atu hi Satan kong a donghnak te a si lai i i caan ṭha kan neih ṭhan a si ahcun amah he ai pehtlaimi vanmi kong kha kan peh ṭhan te hna lai ti kha biahmaiṭhi bantuk ah van langhter ka duhmi si. I ka caan hman hi a lakṭeh lakṭeh si i nan thei tuk lai lo ti kha a ruahchannak zong ka nei i hika ah Satan kong kan chim tikah hin hika i kan chim ciami te review bantuk tein van chim chap ka duhmi cu kan philh ṭhan lai sual caah Satan cu vanmi a rak si ve i Pathian nih a sermi a rak si ve. Cu Pathian sermi hna chungah ai tel vemi a si i cu a sermi hna chungin cun a nawl ngaih lo ruangah Pathian tluk duh ruang le Pathian sinak cuh duh ruangah hika Pathian nih hi vawlei ah a rak thlak i cu in cun Satan ah ai cannak kong kha van langhter ka duhmi si. Micheu nih an hal tawnmi cu Satan hi Pathian nih a ser ve maw ti khi chim tawn a si, hal tawn a si. Sinain Satan timi cu ser a si lo nain vanmi in ser a si i nawl a ngeih lo caah hi vawlei ah thlak a si i cu vawlei i thlak a si hnu in a min Satan tiah auh a si. Cucaah cun Satan cu a um hrimhrim ko tiah hin hi biakam hlun le biakam thar ah hin kan hmuh khawh. Kan langhter cangmi an si. A dihlak in cun ka van langhter ti ai lo. Cun Satan cu huham men lawng a si lo, minung hrimhrim a si ko ti te kha hika ah kan langhter cangmi a si. Cun Satan thawhkehnak kong kha Ezekiel 28 Isaiah 14 ah kan hmuh khawh i kan chim cangmi a si. Cu ahcun Satan cu Satan a cawlcanghnak kong kan chim cang. Satan thawng ṭhawnning le a min kong kan chim cang. Cun. Kan ralpa sinak kong kan chim cang i mihlengtu mihlengtu a sinak kha kan chim cang. Miṭhalopa a sinak kong kan chim cang. Cun vawlei khuazing a sinak kong hi kan chim cang i cu lawng si loin Satan cu kan kan tei khawh lai tiah zeitindah Satan cu kan tei khawh lai tiah kan kan hnu deuh i Bible study ah kan chim cang. Cucu Satan cu kan tei khawhnak ding ah cun caan ṭha pek lo kha a si. Kan nunnak ah hin Satan caan ṭha kan pek a si ahcun amah nih a kan tei ko lai i cu kan tei khawhnak ding ah cun Satan cu caan ṭha pek lo ding hi cucu tuan deuh kan cawnmi ah kan langhter cangmi a si. I nan i cinken lai tiah zumhnak ka nei i a tlangpi lawng ka van chim khawhmi si. Tuchun tuni ah van langhter ka duhmi cu Satan a donghnak hi zeitindah a si lai ti hi van chim ka duhmi si. Cucu zeidah a si tiah cun Satan a donghnak cu hika Biathlam 19 19 kan hmuh khawhmi a si i caan dongh la caan dongh lei sang ah Satan cu fakpi in raltuknak ah a cawlcang te lai tiah a ti. Hi caan donghnak lai ah hin atu i kan pawngte a ummi, kan sin i a um lengmangmi Satan kan ti lengmangmi hi zeidah a tuah lai ti ahcun caan dongh lei sang ah cun a fak taktak in raltuknak lei ah hin a cawlcang te lai ti kha hmuh khawhmi a si. Cucu Armageddon raldohnak ah Jesuh hrimhrim zong kha a doh lai e ti. I Armageddon raltuknak timi hi micheu nih cun ai khat dengmangmi cu atu ah kan hngah cuahmahmi ralpi pathum tiah kan ti cuahmahmi zong khi a si mat maw tiah a timi an um i asinain a donghnak a donghnak ni ah cun hitihin Satan rianṭuannak cu a si. Armageddon raldohnak ah Jesuh hrimhrim Pathian fa a simi hrimhrim kha fakpi in a doh lai tiah Biathlam chungah kan hmuh. Cucu rangcung i aa citmi le a ralkap bu kha doh awkah sahrang le vawleicung siangpahrang hna cu an i pum tiah a ti i hihi a chim duhmi cu Armageddon raldohnak kha a si. Cucaah cun cu lio caan ah cun Jesuh Khrih kha biatak tein Satan nih hin a doh ve lai i cu Satan nih cun Jesuh Khrih cu a tei lai maw tiah kan ti tikah cu tluk ṭhawng le cawlcanghnak lianpi in fakpi in ai timhtuah tikah cun a tei lai maw tiah cun van le vawlei sertu kan biakmi kan Pathian Jesuh Khrih hi Satan nih cun a tei cu a tei lai lo. Sinain mi thinlung chungah fak taktak in rian a ṭuan lai i cu rian a ṭuannak cu mi zei paoh nih khan a ṭanpitu kan si. Asinain Jesuh Khrih zong kha a doh lai i van le vawlei sertu Pathian a si caah hi Satan nih han tei lai maw ti ahcun a tei lai lo. Cucaah cun hi lio caan ah hin Satan hi fak taktak in caan donghnak lai ah ai phuang te lai ti kha hika hin a langhter duhmi si. A pahnihnak ah mah hi raldohnak a dongh lei sang ah Satan cu vancungmi nih dongh hngal lo khur chungah thong ah an thlak lai a ti i cucaah cun Satan cu zeitindah a si ti ahcun hi raldohnak ah hin dong hngal lomi khur chungah khan an thlak lai tiah a ti i cu Satan nih cun Jesuh Khrih kha a tei lai lo nain cu Pathian mi sa hna le Pathian nih khan cu Satan cu khur chungah zungzal donghnak ngei lomi ah hin an thlak lai ti kha kan hmuh khawh. Biathlam 20 relnak pakhat in pahnih ahcun cun vanmi pakhat vancung in a rung ṭum i dongh hngal lo khor thuk le cikcin nganpi aa put kha kan hmuh. Rulhreu limkeng kha aa tlaih i kum thongkhat a hren, a hren. Cu limkeng cu khuachia asiloah Satan kha a si e ti. Cucaah cun hika ah cu Satan cu limkeng ti zongah an ti i khuachia ti zongah an ti i cu Satan cu hi dong thiam lomi chuah awk zong a ṭha lomi khur thukpi ah khan a kut ah hri nganpi in cikcin nganpi in an hren lai i cu khur ah cun kum thongkhat chung kan thlak lai an ti. Cu ahcun kan mitthlam ah hei cuang sehlaw hi ral ai do cuahmah i Satan le Pathian ral ai dohnak ah cu Satan cu hika ah a kut cikcin in an hren lai i cu khur thukpi ah cun an thlak lai i cucu atu lio ah kan hmuh khawhmi zeidah a si ti ahcun hi palik le ralkap nih immigration nih a kan tlaihmi pawl cikcin ah kan hren i thong i a kan thlakmi ah khin ai lop ngaingai ve. Cu ve bantukin kan ralpa a simi Satan hi kum thongkhat chung kha thlak a si lai ti hi cathiang ah kan hmuh khawhmi si. Cucaah cun Satan hi kum thongkhat chung hi khur thukpi ah hren i thlak a si lai. Cucu rulhreu ti zong an ti, limkeng ti zong ah an ti, Satan ti zong ah an timi si. Cucaah cun Satan a donghnak cu khakha a si i cu ve bantukin Khrih nih dai tein kum thongkhat chung a uk dih hnuah Satan cu thong chungin caan tlawmpal chungah chuah a si lai tiah a ti. Kum thongkhat chung kha hi Jesuh Khrih nih a uk ṭhan bantuk tein a uk lio caan te ah zeihmanh cawlcang kho loin thong ah an thlak lai. Hi tahchunhnak van chim ka duhmi cu zeidah a si ti ahcun kan Kawlram ah Daw Aung San Suu Kyi cu hlan ahcun kum thong hnih le kum kum 15 Uknak an van lak i kum thong hnih le kum 21 ah an hren ṭhan i atu hi an hren khi si. Cu he ai lo ngaimi cu si. Hi kum thong khat hi Pathian caah cun hi kannih ca kum thong khat i Pathian caah cun nikhat a si tiah Cathiang ah kan hmuh bantukin kum thong khat chung hi Jesuh Khrih nih hin hi vawlei hi a uk te lai i Cu a uk chung cu Satan kha cawlcang loin nuam taktak in, zaleng taktak in, zalong taktak in hi vawlei ah hin nang le kei kan tlongleng lai. Jesuh Khrih pennak kha a chuak lai i cu ahcun Jesuh Khrih hi kan khamhtu le bawi, siangpahrang vialte hna lak i siangpahrang a sinak kha hika hin a langhnak ding cu a si. Cu ve bantukin Jesuh Khrih hi kum thongkhat a uknak ding ah hin kan chim lengmangmi zeidah a si ti ahcun Jesuh Khrih kha zei in dah a rat lai ti ahcun siangpahrang thuam in a ra lai i siangpahrang muisam in a ra lai i a voikhatnak Jesuh Khrih a rat cu zeitindah a rat ti ahcun Cawrawl einak kuang chungah a chuak i nang le kei misifak hna caah mi zapi caah mi zapi nih kan cohlan khawhmi ah Jesuh Khrih kha a voikhatnak a ra i hi a voihnihnak a rat tik kum thong ram a uknak ding ah cun hi Israel mi hna nih an i ruahchanmi hi Jesuh Khrih cu Messiah a si ko tiah an timi atu ah Jesuh Khrih Messiah ra ko cang tiah thla an cam lengmangmi hi hi lio caan te hi Pathian nih caan a pekmi hna si. Israel mi hna caan a pek hna si i cu Jesuh Khrih cu siangpahrang thuam in a ra lai i hi vawlei hi siangpahrang in a uk lai i cu lio caan te cu Satan cu thonginn ah Satan cu khur thukpi ah thlak a si lai. Cucaah cun hika biathlam 27nak ah kum thongkhat kha a dih tikah Satan cu thong chung khan chuah a si lai. Khrih kha doh a timh ṭhan lai. Ralkap hna cu hrawh dih a si lai i amah kha Gehenna mei tidil chungah hlonh a si lai a ti. Satan cu Jesuh Khrih i kum thongkhat a van uk dih in Satan cu chikkhat te van chuah a si lai i Satan cu a thazaang van i lak ṭhan lai nain zeihmanh san a tlai ti lai lo i kha tikah hika Satan cu khoika ah dah an thlak lai ti ahcun Gehenna timi meitili chungah khan hlonh i zungzal in zungzal umnak dingah hika hin hlonh a si lai. Cucaah cun Biathlam 20 relnak pakua in pahra ah vawleicung khuazakip ah khan An i ṭhek i Pathian mi hna umnak hmun le Pathian nih a dawtmi khua kha an kulh. Sihmanhsehlaw van in mei a rung tla i a thlah dih hna. Cun annih a hlengtu hna khuachia kha mei le kattili chungah khan an paih. Cucu cuka cu sahrang le ral nal profet an rak thlaknak hna kha a si. Cuka ah cun chunzan in zungzal hrem an si zungzal ko lai. Satan a donghnak cu hika zungzal in zungzal hrem a sinak hmun ah hin thlak a si lai ti te kha tuzing kan chim khawhmi sisehlaw caan ṭha kan neih si ahcun vancungmi kong hi kan peh ṭhan te lai kan chim khawhmi Bawipa nih kan dihlak caah thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Pathian nih damnak kan pek i amah thangṭhat kho dingin hika hmun ah a kan chuahter khawh caah Pathian min thangṭhat si ko seh. Tu zong mino Sunday hna zong nuam le lawm tein kan hman khawh nakhnga kan lungthin cio in thlacam hna usih law tu cu amah kan thangṭhatnak lai i kan zapi te dil hna usih. Maw Bawi Jesuh ka thlarau nih nangmah chung lawng te ah saupi ka kawl lungteinak kha atu lawngah ka hmu. Mi lungduhnak tlinter thiammi Adam hohmanh um lo. Lunun dawt zungzal lawmnak kha nangmah thawngin ka hmu. Lungdei lawmnak lawng ka kawl tawn Pathian kha ruat loin ka khambawi kha ka hlawt lio ah dawtnak in a ka tei. Mi lungduhnak tlinter thiammi Adam hohmanh um lo. Lunun dawt zungzal lawmnak kha nangmah thawngin ka hmu. Vawlei siṭhan lungdeinak kha ka duh ka kawl lengmang. Ka hmu cang tiah ka ruah tikah annih an lo dih cang. Mi lungduhnak tlinter thiammi Adam hohmanh um lo. Lunun dawt zungzal lawmnak kha nangmah thawngin ka hmu. Lawmnak a lo caah ka ṭap nangmah kha kan ruat lo. Khi tikah ka mit na auter na su. biathli ka thinlung ah tiva bang a luang zungzal ram phak tiangin a reu lai lo hi vawlei mi nih an ngei kho lo. Jesuh tiva nung na si nun ti hal mi hna ca din ding tlak na si ka ti hal ti lai lo hi vawlei ah hin ka nunnak ca Bawipa nang lawng na si. Nifa ka nun a ka sersiam sualnak sal cu inn a ka kham cang nifatin a ka hruai dinfelnak ah Thlarau Thianghlim in a ka cawnpiak. Jesuh tiva nung na si nun ti hal mi hna ca din ding tlak na si ka ti hal ti lai lo hi vawlei ah hin ka nunnak ca Bawipa nang lawng na si. Aa dawtnak in a ka kawltu aa zungzal in ka hlaw ti lai lo ka hlaw kho bal lai lo aa ṭhatnak hi ka nunnak zeizong na ta a si. Jesuh tiva nung na si nun ti hal mi hna ca din ding tlak na si ka ti hal ti lai lo hi vawlei ah hin ka nunnak ca Bawipa nang lawng na si. Jesuh tiva nung na si nun ti hal mi hna ca din ding tlak na si ka ti hal ti lai lo hi vawlei ah hin ka nunnak ca Bawipa nang lawng na si. Donghnak bik ah dawtnak timi kan thangṭhat rih hna lai. Bawipa dawtmi u le nau hna, Bawipa sinah rak kir cang. Na sualnak zeitluk tam hmanhseh, a dawtnak vel a ngan deuh. Dong ni ngei lo Bawipa dawtnak na ca zungzal in a luang. Nunnak tinung cu atu rak ding cang, khamtu Bawi nih an hngah ko. Dawtnak, dong thiam lo Bawipa dawtnak. Sualnak, vialte ngaithiamtu dawtnak, misual kan lei ah a cang i a min aa dawtnak Pathian, Bawi Jesuh Khrih cu kan caah lam le biatak le nunnak a si. Misual nang le kei aiawh in vailam ah thihnak a tuar. Kan sualnak leiba a cham dih, nang le kei mi luat kan si. Kanmah tuahsernak ai tel lo, dawtu nupa dawtnak a si. Aw a sunglawi e, a sunglawi hringhran, Bawipa dawtnak khuaruahhar. Dawtnak dong thiam lo Bawipa dawtnak. Sualnak vialte ngaithiamtu dawtnak, misual kan lei ah a cang i a min ah dawtnak Pathian. Bawi Jesuh Khrih cu kan caah lam le biatak le nunnak a si. Vawlei uktu le nawlngeitu nih misual a kawl tikah an hmuh ahcun an tuk an vel, an tlaih i thong ah an khum. Siseh Bawi Jesuh nih misual a kawl i a hmuhmi cu a sual a ngaihthiam, a thilrit a chan, zungzal nunnak ro a pek. Dawtnak dong thiam lo Bawipa dawtnak. Sualnak vialte ngaithiamtu dawtnak, misual kan lei ah a cang i a min ah dawtnak Pathian. Bawi Jesuh Khrih cu kan caah lam le biatak le nunnak a si. Hringtu nupa u le nau nih hlawtmi unau nan um maw? Bawipa dawtnak nih an hlaw lo, atu tiang in an hngak ko. Phuhrunnak zeihmanh ngei loin dawtu Bawipa cu pan cang. An pom an hlawm lai a dawtnak vel in na khamtu Bawi Jesuh nih. Dawtnak dong thiam lo Bawipa dawtnak. Sualnak vialte ngaithiamtu dawtnak, misual kan lei ah a cang i a min ah dawtnak Pathian. Bawi Jesuh Khrih cu kan caah lam le biatak le nunnak a si. Dawtnak dong thiam lo Bawipa dawtnak. Sualnak vialte ngaithiamtu dawtnak, misual kan lei ah a cang i a min ah dawtnak Pathian. Bawi Jesuh Khrih cu kan caah lam le biatak le nunnak a si. Dawtnak dong thiam lo Bawipa dawtnak. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hallelujah. Caan sunglawi a kan zaangfahtu kan Pathian a hmasa bik ah min thangṭhat si ko seh. Fanu fapa vialte hna Bawipa duh a dawmi hna, a biakinn thiang ah a tomi lawng si loin online ah kan telpi mi lamnai lamhlat member nan dihlak cungah Bawipa nih daihnak an pe ko hna seh. Sunglawi taktak in a kan hruaitu worship media music kan fale nan cungah kan i lawm tuk hringhran ti kha nolh ta kan van duhmi si. Zeihlan cem te ah lunglawmhnak langhter kan duhmi cu zarhpini zan in siseh, nithum ni zan sangkip pum in siseh, zarhpini chun pumnak in siseh, cheuhra cheukhat peknak in siseh, kan hnu zarh California meikanghnak in siseh, a phunphun activity in a cawl a cangmi hna fanu fapa pekchannak ah nan i fiang i pumkhawmhnak amah thangṭhatnak ah nan i biatak. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk. California bawmhnak zong tampi kan hnuzar phaisa nan pekmi kan hmuh caah kan i lawm tuk. Pe pechantu vialte nan dihlak Bawipa nih a thlar in thluachuahnak pe ko hna seh. Lunglawmhnak pehpar kan van duh ṭhanmi cu Bawipa thluachuahnak kan dong ṭhan i kan senior te chungkhar nih Chase Landing an timi hika upa Siam Lian te inn pi nak hin inn daw taktak an kan cawk piak i lunglawmhnak ah zapei beng piak seh. Kan i lawm tuk hringhran. Bawipa nih kokek rawhralnak in ven piak hna seh law hi inn lo ṭha a thluachuah he lam ṭha a hruai ko hna seh. Khrihfabu nih kan in lawmhpi hna ti ka senior te chungkhar cungah chimta kan van duh. Nikum ah thawng kan rak thanh bantukin Cunghu blood donation kan timi Cunghu thihlutnak kong he pehtlai in Upa Chaw U siseh Upa Van Hre Keu nih an kan hruai i Khrihfabu member chung minung tampi nih minung nun chanchuahnak ah tiin nan pekchanhmi Kawlram phaisa ting 20 le ting khat zong lunglawm tein kan hmuh tiah lunglawmhnak ca an van ṭial i cute cu Khrihfabu sinah rak kan thanhpiak ko an ti ca kan van thanh. Pechantu fanu fapa vialte hna nan cungah kan i lawm. Hleice te na tu le bang cu ram ralhrang kan ton lio si caah bawmhchanh ding han tam leng luang ko. Hi pin lai zongah nan zaangchannak kan herh zungzal ko lai an ti. Pechantu fanu fapa vialte nan cungah kan i lawm ti kha nolh ta kan van duh. Nizan ah kum dang vialte nakin sunglawi khun le nuam khun le rimhmui khun le lam vialte lam tam cem, solo vialte solo tam cem dawh takin a voi 70 le voi sarihnak miphunpi ni kan tuah khawh caah Pathian a min zong kan thangṭhat i tawlreltu CCO upa vialte si u, CYO si u, ai telmi fanu fapa vialte hna nan cungah kan i lawm tuk. Kum dang vialte nak a nuam khun, rawl zong a thaw, hawi leng zong tam cem kan nei, sushi tuahmi thingthei tuahmi zong zan ah kan i tel kho viar i cuti bantuk cun a kan hruaitu nan cungah kan i lawm tuk. Bawipa nih damnak kan pe seh law hmai kum a voi 70 le voi riatnak miphunpi ni sunhsaknak zong Bawipa nih kan hruai ko seh. Rethei tawlreltu fanu fapa vialte nan cung kan i lawm ti te kha nolh ta kan van duh. Tuzing ah sunglawi khun in ECBYF caan hmang dingin kar nan kan hlan piak caah kan i lawm. Kan mino hna, kan in bochan hna. Tuzing ah caan hmangtu fanu fapa vialte hna zong Bawipa nih nan cungah a mithmai tlanter seh law thluachuah in pe ko hna seh. Khrihfabu chungah kan i laklawh lonak ding caah tiin bulletin zong kan langhter tawnmi te kha hleice tein than kan van duh. Thlakhat chungah zarh li ummi a zarh khatnak paoh hi Bawipa zanriah hmannak in a si i a zarh hnihnak paoh hi chuah camtuak le ṭhitum camtuaknak hman a si pinah a zarh thumnak paohpaoh hi nau chuak thlacam a neimi paohpaoh ap caan le a zarh donghnak paohpaoh hi member kan neihmi paohpaoh member thlacamnak a si ti te kha nolh ṭhan kan man in duh. Kan pastor pathum kan nei. Reverend Dr. John Van Tluang hi senior pastor tiah auh a si i Reverend Dr. Chan Chum Hei hi assistant pastor ti si loin associate pastor tiin auh a si. Pastor Mang Lian Thang hi assistant pastor tiin auh a si lai ti te kha general meeting i phungphai kan remhmi kong he pehtlai in nan sin te ah fiannak langhter zong kha tuzing ah kan van duhmi a si. Bawipa nih kan pastor te zong hi pin le ah a sunparnak ah hmang chin ko hna si ti kha nolh kan van duh. Tuzing ah dawh taktak in pulpit tlang thiang kan hmuhmi pangpar hi hika hin kan pastor Chan a fapa Chan Ṭha Chung Chan Ṭha Cung kum 12 a tlinnak lunglawmhnak ah an pekchanhmi si i pechantu chungkhar cungah kan i lawm. Pa Chan Ṭha Cung zong Bawipa nih a nun thluan a tluanter selaw thluachuahnak pe ko seh. Hi ti bantuk tein mipi hna zong anniversary nan ton caan ah Bawipa zanriah siseh pangpar zong hi a zungzal in nan lunglawmhnak langhternak thluachuah hamnak nan duh si si ahcun pangpar hlun nan duh poah cun dollar 100 si lai i Bawipa zanriah hlun nan duh poah cun dollar 100 a si lai. Lungthin ai ongmi cu hlan nan i ong bantukin hmailei zongah i ong lengmang hna si ti te kha sawm than kan in van in duhmi hna si. Hmaizarh ni thum ni sang cio ah kan i pum lai bulletin ah an langhter cang caah kan zaten pumkhawm lam ah thangṭhat awk ah chuah cio dingin kan in sawm ṭhan hna. Tuzan zong kan nu le hruainak in pumhnak Bawipa thangṭhatnak kan nei lai. Cha chairman nih thawngṭha chim lai minung tampi chuah khawh Bawipa thangṭhat khawh dingin kan in sawm hna. Atu ka ṭum le cangka in mino len kan vice chairman kha mino lei tein thawngthan lunglawmhnak chim dingin ka zawn kan van sawm tampi lunglawmhnak kan nei. Siseh mino lei in caan nan van kan pek caah chat chairman le hika hin pastor Khrihfa upa nan cungah lunglawmhnak tampi kan nei ti kha a hmasa van chim ta ka duh. Tuni hi EC Bawipa chan dei a si caah mino lei in dir lo a ṭha lo tiah kan ruah ve caah kan van dirnak si mipi nih a ruah zia kan thiam u. Atu bantukin kum khat ah voi hnih te mino nih Sunday kan neihmi caan ti ahhin cun lunglawmhnak bia te chim lo in kan um kho bak lo caah atu bantuk caan kan van laknak te kha si timi te kha a hmasa van chim ta ka duh. E tuni hi kan mino chairman kan hmu lo kan mit a vai pah men lai tiah ka ruah. A ruang cu rian le khai ruangah a kan pumpi kho lo. Nai hrawnghrang te van busy ngai hi nu thlakhat thla kua kap cu ka busy rih lai a ti caah mipi kan si ah mino kan si ah kan mit a vaih lonak ding te kha hmasa van chim ta ka duhmi si. Atu bantuk in mino Sunday kan hman khawhnak ding ah Pathian nih lam a kan hruai. Mino ai tim tuahmi cungin tangin caan a kan hmanpiaktu ding nan dihlak te cung kan i lawm. A hlei in tuni he mino lei kan kan van hoi a si ahcun mino kan tam ngaingai. Atu bantuk tein mino ca le Khrihfabu ca Pathian caah zaanghlei chuah in thazaang chuah ko rih hna usih timi te zong kha van chim ta ka duh. A hlei khun tein nikum ah sii graduate mi minung 20 hrawnghrang te kha atu ah tling ngai in mino sin an van i tel khawh caah a hlei kan i lawm. Culawng silo ai tel ve rih lomi zong kha kan in hlam hna. Mino sinah chuah khawh le nu le pa zong thazaang pek khawh kan zuam piak hna u law mino caah activity kan tuahnak ma pakhat khat kan tuahnak paoh ah tel khawh kha nu le pa zong nih van kan thlah piak ko hna timi te zong kha van chim ta ka duh. Cu he pehtlai in atu bantuk mino kan cawlcanghnak dingah ai laklawhmi thil pakhat khat um sual si kan pastor um mino upa zong kha pehtlaih khawh kan si. Hlacawn activity kan tuah ma pakhat khat ah kan fale zeitin thlan an cawlcangh ning si timi theih nan duh a si ahcun pastor in maw mino upa in pehtlaih khawh peng kan si ko timi te zong kha van chim ta ka duh fawn. Cun tuchun ah hin a hlei in zan nizan cu CND a si caah mino worship media music an cawng kho lo nain sunglawi taktak in worship zong kan hruai. Media music a hlei in nan cungah kan i lawm. A hlei in tha a bami music worship media nan si. Kan in bochan hna. Hmailei zong zaanglei chuah in kan hruai ko rih timi te zong kha van chim ta ka duh. Cun thawngthanhnak le te van kal ta ning law mino upa minung pahnih kan tlam a tling lo i kan hnu zarzar hmasan an kan thim piak mipi nih kha chung khan OC assistant secretary kha a um lo caah kanmah mino upa lawng nih nomination committee nih vai thim ko nan kan ti caah kanmah mino upa lawng kha kan van i thim i hika hin assistant secretary kha hika hin Thangbawi a si timi te zong kha mipi sin a van theihter ta kan duh. A ruang cu mipi lei he mino lei in thawng thanh ding maw pakhat khat um te lai i kha bantuk te thawng van kan thanh tik zongah hika hin secretary Pa Thang si ah a bawmtu Thang Thang nih Thang Bawi nih a van kan thanh tikah khan mah te kha official si lai i mah te kha a bawmtu OC chung in minung pakhat a lut timi te kha van chim ṭhan ta zong kan duhmi si. Cun a hlei tein mino nih program kan i suai i kum ot ka tiang general meeting kan ṭhu mino kha khai program kan suaimi cu tukum zong rawl thlacamnak te nei ve usih ti kha mino nih saduhthah kan timhtuahmi kan nei. Cu he pehpar in hmaizarh naruk ni chun zing pahra in Pathian ni zing tiang khi mino rawl thlacamnak nei ding kan si. Cucaah cun nu le pa nih mino zong kha van kan thlah piak hna law minung tampi hmaizarh rawl thlacam zong mino rawl thlacam zong ah nu le pa nih zaanghlei kan cawi piak law nan fale mino van kan thlah piak ko rih hna timi te zong kha van chim ta ka duh. Kha kan ka hin kan mino pastor Mangte nih a kan hruai te lai timi te zong kha van chim ṭhan ta kan duh. Cun kum dang kan tuah bal lomi te mino nih tukum cu subu kan phawt tikah cabawm tein siseh ti kan kan ruah ve. Kan nu le nawl kan i cawn pah tu he Zaangkhainak deuh phun in kal kan i tim ve pah rua. Cucaah cun khate zong kha April thla kan van thok te lai i khate zong kha nan inn cio kan rat tikah kha hlan ah cun dur tein a si tawn. Asinain tukum cu cabawm a si lai khate zong kha khuaruahhar lo tein mino caah kut rak samh cio ding zong kan van in sawm fawn hna. Kha vial kha kan lunglawmhnak le kan thawngthanh khawh tawk siseh law caan hmangtu mipi cung i tangin mino caan a kan hmanpiaktu nan hmur nan kan nan lei in dang Pathian nih in hmang ko hna seh nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Zapi tein kan dir lai i Pathian thangṭhat hla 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 number 192 kan sa hna lai. Khrihfa ralkap mi hna Bawi Jesuh bochan in thawngṭha bia thiang bik aupi cio u. Raldohnak le ngaihchiatnak rili bang lian ko hmanhseh Jesuh thawngin hodah a kan tei hnga? Fek tein dir u sih, teinak tiang kal chin lengmang u sih. Bawi bik ralkap ṭha kan si bia kan kam bantukin teinak sui luchin kan hmu cio lai. Jesuh Khrih bochan in rulhreu ral do u sih, nan nunnak hler u law hmai ah kal u. Bawi Jesuh nih nan hmai ah ka dir zungzal lai a ti. A biakam bantukin kan tei ṭheo lai. Fek tein dir u sih, teinak tiang kal chin lengmang u sih. Bawi bik ralkap ṭha kan si bia kan kam bantukin teinak sui luchin kan hmu cio lai. Vawlei ngaihchiatnak le sifah kan ton tikah vancung khua ah kan hawi dawt mi hna he dong loin Pathian thangṭhat nak hla kan sa zungzal lai. Ngaihchia sifah rethei um ti lai lo. Fek tein dir u sih, teinak tiang kal chin lengmang u sih. Bawi bik ralkap ṭha kan si bia kan kam bantukin teinak sui luchin kan hmu cio lai. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh, na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantuk in leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaihthiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianhngannak le upatnak kha zungzal in ko seh. Atu tiang caan kan hmannak ah thawhlawm thlacam hramthawk thlacam in siseh, cun worship in siseh, cun tawi tein thawng a kan thanhpiaktu ngak cungah lawmhnak tampi kan ngei ti kha van chim ta ka duh. Asi ahcun thawhlawm khawlnak caan hmasa le thawhlawm khawltu kha van chuak law, cun thawhlawm khawl lio ah hlasatu ding pa aa biak zong kha van chuak law. Cathiang ka van rel ta lai. Deuteronomy ngan 16 a hme 16 in 17 tiang. Kum khat ah nan lak i pa vialte nih Bawipa hmaiah a thim laimi hmun ah voithum an chuak lai. Thilnu telh lo changreu puai le zerh hna puai le deu puai ah an si lai. Bawipa hmaiah kut ro in an chuak lai lo. Bawipa nan Pathian nih thluachuahnak an pek hna ning cio in mi kip nih nan ti khawh tawk cio in nan pek lai. Thawhlawm kholhnak caan hmasa le thawhlawm kholh ding khan Pa Alex nih thla kan campiak te lai. Ka Bawi, na dawtnak kong ka ruah ah ka cel lo. Kei bel kan daw kho lo. Hi tluk misual nu chi siang lo na pung tiang na ka pek hi cu ka put le tawk lo a si. Kan lawmhnak mitthli tu a luang. A lian a ngan mi dawtnak ka cham kho lo. Oh, ka pum hi mei khang tiang in pe ning law. Atu zong nih a rul in a cham kho lo. Oh, Bawipa lawmhnak mitthli tu a luang. Leichung ka a ka si dawtnak ka chim thiam lo. Cucaah ka ṭap zungzal. Ka thinlung le ka ruahnak cu Bawipa aw na ka hmuh dih ko. Nangmah hlei in duh le dawtmi a dang ka ngei hrimhrim ve lo ee. A lian a ngan mi dawtnak ka cham kho lo. Aw, ka pum hi mei khang tiang in pe ning law. Atu zong nih a rul in a cham kho lo. Aw, Bawipa lawmhnak mitthli tu a luang. Lawm aw na tlak zat in lawmhzia hmanh kan thiam lo. Phuhrum in ka um tawn. Hringtu nu hmanh nih an fadawt te cu phil caan na ngei ṭheo tawn. A ka phil kho lo tu Bawipa, kei zong nih kan phil kho bel lai lo. A lian a ngan mi dawtnak ka cham kho lo. Aw, ka pum hi mei khangh tiang in pe ning law. Atu zong nih a rul in a cham kho lo. Aw, Bawipa lawmhnak mitthli tu a luang. Hi leng Ca pum an pe. Miding ca nun an pe. Nang cu Bawipa misual thurhnawm kei caah nun na pek hi cu ka ruahnak nih a phan kho lo. Misual dawtu Pathian Jesuh Khrih. A lian a ngan mi dawtnak ka cham kho lo. Oh, ka pum hi mei khang tiang in pe ning law. Atu zong nih a rul in a cham kho lo. Oh, Bawipa lawmhnak mitthli tu a luang. A lian a ngan mi dawtnak ka cham kho lo. Oh, ka pum hi mei khang tiang in pe ning law. Atu zong nih a rul in a cham kho lo. Oh, Bawipa lawmhnak mitthli tu a luang. Oh, Bawipa lawmhnak mitthli tu a luang. Pathian sunpar ko seh. Thlacam hna sih. Dawtnak le zaangfahnak in khatmi Bawipa kan Pathian, Bawipa nang nih na kan dawt i kannih Khrihfabu hna zong Bawipa nihin ni tiang damnak, ṭhawnnak, ṭuankawl khawhnak lawng si loin Bawipa lei thluachuah phuntling na kan pek i cu hnu zongah nihin ni ah Bawipa minung hi vialte na hmaika ah nangmah thangṭhat ko dingin caan ṭha caan duh nung na ka serpiakmi cungah ka lungai lawm tuk. A hmasa bik na min thangṭhat si ko seh. Bawipa cu lawng si loin na hmaika kan rak tikah kan pum lawng si loin nangmah nih thluachuahnak na kan hrawmhmi chungin Bawipa chiaro chiakhat siseh, kutput thawhlawm siseh, a dangdang siseh kan rak ken ṭhan cang. Bawipa nangmah nih petu hna dihlak cungah thluachuahnak pe hna law chungkhar cio tlungah na thluachuahnak tlung ko seh. Bawipa cu lawng si loin hi ni caan zongah na biakinn thiang ṭamhnak caah tiin pangpar dawh taktak rak petu hna chungkhar cung zongah a thar in na thluachuahnak tlung selaw nangmah tu nih thluachuahnak pe ko hna. Bawipa nihin chun kan tuahsermi kan pekchanhmi vialte hi Bawipa a thiang i cohlan cohlan awk tlak a um si ahcun nangmah tu nih kan cohlan piak law kan tuah sualmi kan rel sualmi la Bawipa dufak hakau dam kan chim sualmi kan hal sualmi um si cun nangmah tu nih ngaithiam ko. Nihin chun kan chaw kan nunnak na kut chungah chanh buin Jesuh min thla kan cam kan biakmi Pathian. Rel cawk lo thawchuah mi kip ca phortu kan si. Siseh an nawlbia kha kan zut ṭung lo ahcun zakhua te kan sui ṭhenak zuzan teinak a ngei lo. Khuasak tintuknak cafak tukin rianṭuan le tuante thaw i tlaipi ah i lengmang zong hi santlaihnak a ngei lo Jesuh nih a ti. Siseh Bawipa nih a dawtmi fale hna cu ani hngilh kar mi cu a pe ko hna. Bawipa nawl zultu hna cu an chambau bal lo. Kannih zong Bawipa nawl bang in kan nun a si ahcun rel cawk lo thawchuah mi kip ca phortu kan si. Siseh an nawlbia kha kan zul tung lo ahcun zakhua te kan sui ṭhenak zuzan tleinak a ngei lo. Rethei thaba in nitin tuan zai kan rel kan si that ah thluachuah petu bawi kan philh tawn. A donnak ahcun kan nun hrawktu thil ah an cang. Ti an nung tuk Bawipa tel lonak hmun ahcun Thathnemnak kan kawl siseh pam chin tu kan tong tawn. Cucaah Bawipa nawl zul in kan nun hmang u sih. Kannih zong Bawipa nawl bang in kan nun a si ahcun rel cawk lo thawchuah mi kip ca phortu kan si. Siseh an nawlbia kha kan zul tung lo ahcun zakhua te kan sut ṭhenak cu santlaihnak a ngei lo. Kannih zong Bawipa nawl bang in kan nun a si ahcun rel cawk lo thluachuah mi kip ca phortu kan si. Siseh an nawlbia kha kan zul ṭung lo ahcun zan khuate kan sut ṭhenak cu santlaihnak a ngei lo. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Rel dingin dihlak in dir hna usih law, dir kho lomi zong ṭhutnak uk tein rel dingin kan sawm hna. Rel dingmi Johan kuat khat dal hnihnak cang khat in 17 kan hmuh ahcun rel hna usih. Ka fale hna, hi ca kan kuat hna cu sualnak kha nan tuah nakhnga lo caah a si. Sihmanhsehlaw pakhatkhat nih sualnak nan tuah ahcun a dingmi Jesuh Khrih Pa sin i bia kan chimpiaktu kan ngei ko. Cun kan sualnak ngaihthiam kan sinak cu Khrih thawng cun a si i kanmah sualnak lawng si loin mi. mi vialte zong an sualnak kha ngaihthiam an si lai. Pathian kha a nawl kan ngaih ahcun amah kha kan hngalh tiah fiang tein kan hngalh. Pakhatkhat nih amah cu kan hngalh hrimhrim tiah a ti i a nawl a ngaih ṭung lo ahcun cu pa cu lihchim a si i a chungah biatak zeihmanh a um lo. Sihmanhsehlaw a bia a ngaimi kha Pathian a dawtnak a tlingmi cu a si. Pathian chungah kan um ti fiang tein kan hngalhnak ding cu hihi a si. Pathian chungah kan um an timi paoh nih cun Jesuh Khrih bantuk kan um awk a si. Ka dawle hna, nan sin i ka hun ṭialmi nawlbia thar a si lo. A hramthawk te i nan rak theih lengmangmi nawlbia hlun kha a si ko. Cu nawlbia hlun cu nan rak theih cangmi bia kha a si. Asinain nan sin i ka hun ṭialmi nawlbia hi a thar a si. Zeitindah a thar a si tiah muihnak cu a lo cang i ceunak taktak cu a tlang cang. Cucu Khrih nih khan a langhter i nanmah zong nih nan langhter ve. Ahohmanh ceunak chungah kan um a ti i a unau a hua ṭungmi cu atu tiang hrimhrim in muihnak chungah a ummi a si ko. Ahohmanh a unau a dawmi cu ceunak chungah a um i cucaah midang a sualtertu ding zeihmanh a chungah a um lo. Sihmanhsehlaw a unau a huami cu muihnak chungah a um i muihnak nih cun a mit a cawhter caah cuka chung i a chuah khuazei ah a kal ti awk hmanh a hngal lo. Ka dawle hna, nan sualnak cu Khrih min ruangah ngaihthiam nan si caah hi ca hi kan kuat hna. Pale hna, a hramthawk tein a ummi kha nan hngalh caah nan sinah hi ca hi ka ṭial. Tlangval hna, nannih nih miṭhalo pa kha nan tei caah hi ca hi kan kuat hna. Ka dawtle hna, Pa kha nan hngalh caah hi ca hi kan kuat hna. Pale hna, a hramthawk tein a ummi kha nan hngalh caah kan kuat hna. Tlangval hna, nan ṭhawn caah kan kuat hna. Pathian bia cu nan chungah a um i miṭhalo pa kha nan tei cang. Vawlei hi siseh, a chung thilri hi si hna seh, tleican hna hlah u. Vawlei hi nan tlaihchan ahcun Pathian dawtnak kha nan chungah a um lo. Vawlei ta a simi thil paohpaoh, pumsa duhnak te hna, mi nih zoh an duhmi thil hna, mi nih porhlawtnak ah an hmanmi thil te hna hi Pathian in a rami an si lo. Vawlei in a rami lawngte an si i vawlei le a chung i a ummi thil minung nih an duhmi hna hi an lo cuahmah cang. Sihmanhsehlaw Pathian duhnak a tuahmi cu zungzal in an um. Pathian kan relmi Pathian min ko seh. Bang a kan ventu Bawipa cu thangṭhat si seh, lamding lam hmaan ah kan hruaitu Bawi, kan herhmi thil a kan pek i. Amah nih a kan zohkhenh cang. Ka thin a phang ti lai lo, Bawipa nih a ka umpi ti ka hngalh. Kan hna ngam zungzal lai. Tuukhal ṭha Jesuh Khrih cu kan caah dinnak le hnangamnak petu Bawi bik a si. Kan ca lo tiangin dawtu le a kan khamtu Bawi a si. An hnuzul hi kan rian a si. A bia cu nunnak a si. Atu hna kan ca nun thapin dawtu Tuukhal ṭha Jesuh a si. Tuukhal ṭha Bawi Jesuh Khrih nih a tlaumi tu a kan kawl. Vawlei ding hi a chunmi kanmah cu a kan tlawmpi a kan menpiak. Kan zawtnak hma cu a damter. A hruaimi hna tu sinah himnak hmun chungah himin a kan ven. Zungzal tlau ti lo dingin. Tuukhal ṭha Jesuh Khrih cu kan caah dinnak le hnangamnak petu Bawi bik a si. Kan ca lo tiangin dawtu le a kan cawmtu Bawi a si. An hnuzul hi kan rian a si. A bia cu nunnak a si. Atu hna kan ca nun thapin dawtu Tuukhal ṭha Jesuh a si. A derthawmmi a bami hna Tuukhal ṭha Jesuh nih thazaang a kan pek a kan hrinter ṭhan. Nun rocarmi a kan sersiam. A khamnak chungah lut dingin dawtnak mit in a kan kawl. Jesuh Khrih khamnak thawngṭha co dingin hawi sawm ding ṭuanvo kan ngei. Tuukhal ṭha Jesuh Khrih cu kan caah dinnak le hnangamnak petu Bawi bik a si. Kan ca lo tiangin dawtu le a kan khamtu Bawi a si. An hnuzul hi kan rian a si. A bia cu nunnak a si. Atu hna kan ca nun thapin dawtu Tuukhal ṭha Jesuh a si. Tuukhal ṭha Jesuh Khrih cu kan caah dinnak le hnangamnak petu Bawi bik a si. Kan ca lo tiangin dawtu le a kan khamtu Bawi a si. An hnuzul hi kan rian a si. A bia cu nunnak a si. Atu hna kan ca nun thapin dawtu Tuukhal ṭha Jesuh a si. Dawtnak le zaangfahnak an khatmi Bawipa kannih kan Pathian, na fale ECBC hna zong nang kan dawt tuk i tuchun caan ah Bawipa thawngpang chiatnak chung le thihlohnak darkhing chungin Bawipa nan nan kham ca Bawipa kan alawm. Sunparnak lianngannak vialte zong nangmah ta si ko seh. ECBC member dihlak Bawipa cu hlan kan kalnak ah nang kan dawt i Bawipa kan theihmi in siseh kan theih lomi in siseh thluachuah rel cawk lo nang kan pekmi kan hmuh tikah Bawipa kan lawm tuk. Bawipa kan hal lengmang tuk in rian zong Bawipa tlamtling tein nang kan pek i Bawipa mi tampi hna cu Bawipa rian lo in kan rak um, Bawipa rian ṭuan ngei lo in kan rak um sihmanhsehlaw cu chun ni caan ahcun ṭuan cawk lo in rian nang kan pek Bawipa kan lawm tuk nangmah na zaangfahnak thawng na si ko. Bawipa tuchun ni caan zongah Bawipa ka hin ECBC member hruaitu hna ca zongah thlacam ka duh. Bawipa nangmah nih ECBC hruaitu department ke hruaitu cio hi Bawipa nangmah nih hmang hna law an hruainak hna cungah Bawipa nangmah nih vawlei fimnak na pek hna bantuk van fimnak zong pe hna law hruai thiamnak zong pe ko hna tiah hruaitu vialte an ca zongah thla ka cam. Bawipa cu ang ka hin tukhal ṭha kan ngeihmi hna pastor ti hna ca zongah thlacam ka duh. Bawipa ka hin Bawipa Reverend John Van Nun Tluang siseh, Bawipa Reverend Dr. Chan Chum Hei siseh ka hin Pastor Mang te hna zong an ca thlacam ka duh. Bawipa nangmah nih Bawipa hmurka na chuakmi member hna kan ca damnak siseh law, Bawipa thinlung thlarau taksa dam lomi hna ca Bawipa damnak siseh law, cuticun Khrihfabu member kan dihlak hna ca Bawipa zohchun awk tlak tukhal ṭha si ko hna seh ti zong an ca hnga thla kan cam. Bawipa vawlei a si bantuk lungdong caan a um lai, ngaihchiat caan a um lai. Cu lak zongah cun Bawipa nangmah nih umpi hna law, Bawipa an tuah khawh lomi ah siseh, an ruah khawh lomi ah siseh, nangmah nih umpi hna law, ṭhawnnak zong pe ko hna ti zong an ca hnga thla kan cam. Bawipa cawng ka hin kan Khrihfabu a nau pawi lio mi hna ca zongah thlacam kan duh. Bawipa nau an pawinak nang nih umpi hna law, Bawipa an fate hna zong ka hin an fale hna zong dam tein an neih khawh nakhnga le Khrihfabu hna he zong Bawipa mithmai ṭha na hmu i Khrihfabu zongah Bawipa dam tein an phanpi khawh nakhnga nau pawi lio mi hna ca zongah thlacam kan duh. Bawipa nu le hna zong Bawipa nau an pawinak ah damlonak Bawipa fahnak chun khamh hna law cuticun an fale hna he zong dam tein ai ṭhen khomi an si khawh nakhnga nau pawi lio mi hna ca zongah thlacam kan duh ko. Bawipa cawn ka hin kan Khrihfabu nih mission kan thlahmi hna ca zongah thla kan cam ṭhan. Bawipa nangmah nih umpi hna law, Bawipa na thawngṭha an chimnak umpi hna law, nangmah dawtnak a thei rih lomi hna zong Bawipa an thlarau Bawipa nangmah sinah an ratpi khawh nakhnga le Bawipa cuticun Bawipa na van Jerusalem ah Bawipa thlarau a tlaumi vialte hna zong Bawipa an ratpi khawh nakhnga hna caah mission kan thlahmi hna ca hna ca zongah thlacam kan duh. Bawipa curuang ka hin kan Khrihfabu chung in siang a kai liomi hna ca zongah thla kan cam. Bawipa nangmah nih umpi hna law an catang cio ah teinak pe hna law Bawipa cucun khua le ram ca siseh Khrihfabu ca siseh bochan awk a tlakmi fale an si khawh nakhnga ding ca Bawipa an ca hrangah thla kan cam. Bawipa kan curuang si lo Bawipa mino hna zong Bawipa an ca hrangah thlacam kan duh. Bawipa nangmah nih an no lio ah Bawipa nangmah nih na dawtnak an theih i nangmah ca Bawipa an kut an ṭhawnter i cuticun Bawipa an no lio hi a sawsawh si loin Bawipa sullam a ngeimi in hman a thiammi mino an si khawh nakhnga ding ca zongah Bawipa thla kan cam. Bawipa curuang si lo ka hin Bawipa CBC Khrihfabu chungah damlomi zong tampi an um ko lai. Bawipa nangmah nih umpi hna law an thlopnak ah siseh, Bawipa si an dinmi ah siseh damnak pe hna law cuticun Bawipa damnak an hmuh i na sunparnak zong Bawipa langh khawhnak hnga ding caah damlo vialte an ca zongah thla kan cam. Bawipa kan Pathian tuchun ni caan ah Bawipa caan kan mannak vialte zongah nangmah nih nang kan umpi. Bawipa tu zongah kan caan tangmi vialte zong nangmah kuthiang kan i chanh ṭhan. Ka hin Bawipa na thawngṭha chimtu dingmi samang te zong Bawipa nunnak Bawipa hmu laka lelang vialte nang nih hmang ṭhan lo. Ka hi tu chun ni caan ah Bawipa nangmah thangṭhat a rami vialte caah ṭhahnem santlai a si khawh nakhnga a chim lai dingmi na bia zong Bawipa nangmah nih thluachuah pe ko tiah thla kan campiak. Tu chun caan Bawipa na sinah thla kan cammi kan hal sualmi um ahcun Bawipa na hang kan ngaithiam law Bawipa cuticun kan halmi a tling lomi vialte nangmah nih na tlinter lai ti zong kan zumh ca Bawipa kan i lawm tuk. Kan caan a tang rihmi vialte nangmah kut thiang ah chan in Jesuh min thla kan Bawipa kan nih kan Pathian. Atu tiangah tlamtling tein caan a kan hmanpiaktu solo saknak in siseh, trio pawl zong aw tling tein nan sak piak caah kan lawm tuk ti kha van chim ta ka duh. Mah balte thawngṭha chimnak kan van luh hlan te ah khan kan van luh lei ah khan siamang te kha a ṭhutnak kha ka rolh sual rua ka ti. Le tu hi nangmah na chim lolo ti phun um rua ka ti le ti zong he ka bulletin ka thlak kana teng ka la ngam rih lo. Le a si ahcun siamang te sawmnak ah zaangfahnak tein kan kut van beng hna seh. Nunnak a kan zaangfah i caanṭha a kan petu kan Pathian a min thiang thangṭhat si ko seh. Tuchun caan ah sunglawi taktak in amah Pathian thangṭhat ni ah mino caan hmannak caanṭha Khrihfabu pi nih na kan serpiak i kannih zong kan hman khawh ve caah kan i lawm tuk ti kha lunglawmhnak hmasa bik ah van chim ka duh. Kannih zong tlamtling lo ngai in caan kan hmanmi tampi um lai. Thawngṭha kan chimnak ah siseh kan tuahmi kip ah khan a tlamtlin lomi um ahcun nulepa zong nih kan theithiam u. Kan nih cu kan chim lengmang bantuk zeithil kan tuah poah Khrihfabu bu khat chung te a ummi kan si le CND zong kan tuah le mino zong kan busy taktak ve. Khi lam a cawng na kha fashion show cawng na ti bantukin a lam kip in kan busy ve. Kan nih zong mino Sunday sana tein timtuahnak ṭha ṭhi in kan nei kho lo ngai hla kan sakmi te zong hla kha kan van saknak zong kha si le nu le pa zong nih Khrihfabu zong nih kan tlamtlin lonak um ahcun hong kan thei thiam lo ti te kha van chim ka duhmi si. Mino zong caan kan hmannak ah a ṭha taktak kan nau le te nan dihlak chung zongah kan lawm tuk ti kha van chim van nolh ṭhan ka duhmi si. Nizan CND ka kel kan kel ah khan minung tam taktak kan chuak i kai lawmh tuk khunmi cu kan fale te bantuk caan i biakinn khat bakin an van chuah tikah khin hmailei kan miphun kan fale te nih an dirkamh te nak ding le miphun tlaihchannak an ngeih te nak ding kha langhtertu si le keimah zong kai lawm taktak. Amah belte cu peih van zoh khi cu ka ca hrangah cu a har taktak ve mi khi si. Zeiti ti dak singa pastor ka tuan hnu le Bible siang ka kai hnu ah thazaang sei chiah phun kum le pei ka zoh na lu rum ro ka duh ve ko su te ma kha. Khrihfabu nih na ka chuah la ti ka phang ka du ngai na te kai sum bak ve ko kha. Ni zan nuam tak tak in caan kan hmang pei zong a sunglawi tak tak. Hika hin kan u Ceu nih champion Malaysia a pha donghnak cem bak nih champion a kan lak piak le a cung zongah kan lawm tuk ti kha van chim ka duh. Maizarh rawl thlacamnak kan neih dingmi te kha mino kan dihlak in tel khawh zuam hna seh. Cun nu le pa zong nih kan fale te dihlak kha an chuah khawh nakhnga thazaang van pe ko hna seh. Zeicah ti si ahcun minung hi pakhat le pakhat i bawmh zong kan hau, thla a campiak zong kan hau, kanmah tein kan derthawm caan khi a tam tuk. Cucaah cun Bible study si zongah, choir si zongah mino tel tumnak ah khin kan i tel lengmang kha a hau. Le tu zarh kan tuah dingmi nih hin thazaang tampi mino zong a kan pek lai ti zong kha ruahchannak kan neih caah khan Khrihfabu group zongah ca kan ṭial ti lai lo. Atu kan chimmi te kan rinh ko lai. Nu le pa kan tling dih ko. Cucaah cun kan fale te thazaang van pe hna sih. Sunglawi taktak in kan nunnak cio Pathian sinah thazaang a la khomi kan si khawh nakhnga kha tu zarh rawlulhnak thlacamnak a ngei ding kan si caah khan mino zong atu tein timhtuahnak ngei hna seh. Nu le pa zong nih thla kan campiak u ti te kha van chim ṭhan ka duh. Tu zarh chungah ka lung khoika ka kalnak poah a ka ruahter zungzaltu le ka lung khi fahnak ngaihchiatnak a ka petu thil pakhat um. Cucu zeidah a si ti si ahcun Republic of Congo timi ram pakhat i a cangmi thil kha si. A cheu nih cun kan theih men lai, a cheu nih cun kan thei men lai lo. Khrihfabu chung bak ah minung 70 an lu an tan hna. Khrihfabu chung a fiangmi cu ai pummi hna kha minung 70 kha misual nih an hngawng an tan dih hna ti kha a langmi kha si. Hi nuam taktak in Pathian kan thangṭhat lio ah hin hmun dang ah cun ngaihchiatnak le ṭihphannak in Pathian a rang thangṭhatmi zumtu kan unau hna an rak tam taktak ti kha a langhtermi kha si. Ka lung he a nuam hrimhrim lo zeitluk in dah a fah zeitluk in dah an temtuar i an chungkhar hna Khrihfabu hna an Khrihfabu hna cu an vai pum kho ti hnga dek maw? Cu bantuk cun vawlei cungah khin thil a cangmi kha um. A hlan chan ah cun kha bantuk thil a cangmi kha media kip nih a lianlian nih an van cover i an van langhter tawn. Natein tutan bantuk thil a cangmi fak tuk in a cangmi thil si nain media a lianmi nih ahohmanh nih an langhter lo. Cu nih a langhtermi cu atu chan vawlei cung i zumtu kan sining kha vawleipi minung kan sining kha a langhtermi kha si. Khrihfa kan temtuarnak fak tuk in ngaihchiatnak Khrihfabu nih pakhat a ton zongah mi theih lo dingin media hna nih langhter lonak thil um tikah hin kan dirhmun kha zei bantuk dirhmun ah dah kan um ti kha a van lang. Le kan nunnak zongah hin tuchun ah hin van hal ve tuah hna si law cu bantuk in Khrihfabu pakhat ah ai pummi minung 70 bak luten an si lio ah kannih zumtu ta Jesuh Khrih he kan i pehtlaihnak chungah hin zeitluk thuk in dah kar kan hlan ve ti kha tuzing caan ah bia hal kan duhmi hna kha si. Zumtu kan nunnak ah hin Bible nih a kan kamhmi cu pangpar phahmi lam nuam tuk in duh caan poah Pathian va thangṭhat i biakinn pumh caan ah va chuah i lengah chuah tikah duh paoh i nun kha Bible nih Pathian bia nih a kan cawnpiakmi si lo. Choir chikkhat remh i siang kan kainak ah duh paoh i nun kha Khrihfa nun kha si lo. Bible nih a kan cawnpiakmi kha si lo. Cucaah cun tuzing ah hin Roman Rom dal 12 caang khat in caang hnihnak zawn te kha tuzing caan ah hin a ruah ding kan sawm hna. Zeicah ti si ahcun zumtu hi Pathian nih amah a vel a liannganmi zaangfahnak thawngin khamhmi kan si cang caah hin vawlei he i ṭhen i amah duhning in nun hi a kan cawnpiakmi kha si. Kan theih zungzalmi thawngṭha kha si ko nain tuzing caan ah hin kan dihlak in thazaang van la ṭhan tuah hna sih. Pathian he kan hlat deuh sual maw? Kan hlat deuh sual ahcun kan neih khawh deuh nak hnga kan theih zungzalmi thawngṭha kan rel zungzalmi cathiang in tuzing ah hin thazaang lak hna si tiah sawm kan duh hna. Rom dal 12 caang khat caang hnihnak ka van rel lai. Cucaah ka u le ka nau hna, Pathian nih a kan zaangfahnak a nganmi ruangah hin Pathian sinah a nung in pekchanhmi raithawinak bantukin i pe tuah u. A rian ah aa pumpemi le cohlan awk tlakmi si tuah u. Cucu biaknak taktak Pathian nan pek awk biaknak cu a si. Hi vawlei kal ning hin kal lengmang ve ti hlah u. Sihmanhsehlaw chunglei in Pathian nih nan lungthin kha a dih umnak in in thleng hna seh. Cu tikah a ṭhami le a ṭhami thil le Pathian nih a lawmhmi thil le a tlingmi thil kha nan hngalh khawh lai. Cucu Pathian duhmi a si. Rom cakuat hi Paul nih Rom i Khrihfa a ummi hna Khrihfabu sinah ca a kuatmi hna si i a tingcotu cakuat a rak cohlangtu hi zumtu an si. Zumlotu he zumtu he si loin zumtu mi hna Paul nih ca a kuatmi hna kha si. Zumtu hna Pathian pennak chung i um cangmi hna Khrih thawngṭha nih zumlotu biaknak mah duh cerei i rak nunnak phung le lam khan thawngṭha nih a khamhmi hna Pathian Satan pennak chungin Pathian pennak chungah Pathian nih a hruaimi hna zumtu hna Pathian pennak chung i um cangmi hna kha Paul nih ca a kuatmi hna a si. Zumtu vialte hna Khrih nih khamh cangmi kan si ahcun Satan pennak chungin chuahmi kan si cang caah Satan sal in luat cangmi kan si cang caah khan Pathian pennak chungah kan um cang ti kha Cathiang nih a kan cawnpiakmi si. Zumtu hna hi Pathian pennak chungah va luh lengmang khi a haumi kha kan si ti lo. Vawlei cungah Pathian pennak le Satan pennak um i cu minung phun nih kan um. Satan pennak chungah ummi le Pathian pennak chungah ummi. Satan pennak chung Pathian nih a kan chuah cang ahcun amah pennak chungah kan um cang ti kha Cathiang nih a kan cawnpiakmi kha si. Amah belte cu zumtu nih kan i fian tawn lomi cu Pathian pennak chung i kan um tikah nun ziaza kan thiam tawn lo. Cawlcangh zia kan thiam tawn lo. Pathian duhmi kha kan tuah khawh tawn lo caah hin Pathian pennak chungah um lomi ah kan ruat tawn. Pathian pennak chungah khan luh ṭhan ai kan i tim tawn. Natein Laimi kan sining nih Pathian pennak hi a van langhter ngai rua tiah ka ruahmi cu Laitlang kan um lio kan nuncan ziaza kan i ṭhithruai ning cang siseh kan dirhmun ning cang kha US ah kan reppi tikah nuncan ziaza ah ai harhmi kan tam taktak. Zeicah ti si ahcun Laitlang uknak le Kawlram uknak le USP uknak kha ai deng tuk cang. Kan ṭihphannak le ralṭhatnak zong kha ai den tuk cang tikah Laitlang i kan nuncan ziaza kha hi ka hin kan reppi tawn i problem harsatnak tampi kan tong tawn. Cu bantuk cun zumtu hna hi Satan pennak chung i khamhmi chuahmi sel chung i a rak ummi hna khamhmi kan si cang kan si tikah khan cu kan nunphung nih cun kan rak sinak nih cun a kan ṭemṭhawn ṭhan tikah khan Pathian pennak chung i kan um tikah hin nuncan ziaza kan thiam tawn lo. Kanmah duh ning paoh in kan cawlcang tawn. Cucaah cun Rom khuami i Khrihfabu ummi hna, Rom khua i Khrihfabu ummi hna, Paul nih ca a kuatmi hna, zumtu hna zong hi an nunnak chungah challenge, problem tampi an tong ti kha fiang tein hmuh khawh kha si. Zeicahtiah Jew mi zong an i tel i Gentile mi zong an i tel. Khamhnak kan hmuhnak ding ah hin Jew mi si hi a hau ta maw? Gentile mi sinak kan sinak chung zong hin zumtu hi kan si kho ve ko lo maw? Khrih thawngṭha kan tincomi taktak hi zei bantuk dah a si timi question tampi an hel. Cucaah cun Paul nih Rom cakuat hi a kuat hna i phun hnih in hmuh khawh a si. Dal khat in dal hlei khatnak tiang kha zeidah Khrih thawngṭha taktak cu a si timi Khrih thawngṭha kha a langhter. Dal 12 in a cunglei paohpaoh kha Khrihfa kan si cang, zumtu kan si cang caah zeitindah practical in Khrih nun hi kan hman lai i zeitindah kan nun lai ti kha a van langhter. Dal khatnak in dal hlei khatnak tiang highlight tete in tlawmpal tein ka van tuah ta lai. Dal khatnak ah Paul nih a langhtermi cu zeidah kan problem a si? Zeidah kan harsatnak kan piahtana a si ti kha langhter i hika caang khat in caang ruk in caang sarihnak o dal khat in caang ruk in caang sarihnak zawn te kha kuar ngaingai ka van rel ta lai. Paul nih a timi cu Khrih thawngṭha hi ka zahpi lo zeicahtiah a zummi vialte hna caah Pathian khamhnak mual a si i Jew he Gentile he an pahnih caah a si. Zumhnak thawngin miding cu an nung lai tiah a ti. Khrih thawngṭha hi zahpi awk a si lo zeicahtiah Khrih thawngṭha hi nunnak a si timi kha a langhter. Dal nih dal thumnak ah a timi cu mi vialte hi a dingmi Pathian biaceihnak aa huah dih dingmi kan si. Zeicahtiah kan sual dih caah a si. Sihmanhsehlaw Jew mi hna zong nih hin ka ṭha deuh Jentail mi nakin kannih cu Pathian thimmi kan si ti zong khi a ngah hlei lo. Zeicah ti si ahcun Jew mi hna zong hi Jentail mi hna bantuk an dirhmun a ṭha ve hlei lo. Pathian biaceihnak tangah an um ko ti kha a langhter. Dal thum cang 20 cang hnih cang 20 cang linak a timi cu Pathian he remnak lam cu Jesuh Khrih zumhnak thawngin a si i Khrih Jesuh a zummi ca paoh ah an si dih. Ahohmanh thleidan ding a si lo. Zeicahtiah mi vialte cu kan sual dih cio ko i Pathian sunparnak kha kan bau dih cio ko. Sihmanhsehlaw kannih a kan tlentu Jesuh Khrih thawngin Pathian nih a vel cu a lak tein a kan pek i amah Pathian he cun a kan remter. Kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Satan nih ṭemṭawnmi, rak tlaihmi kha Pathian biaceihnak a dingfelmi chungin biaceihnak ai huah dingmi minung kha Khrih thawngṭha ruangah Jew le Gentile ti um loin thleidannak um loin kan pahnih tein mi vialte hi ai ruang tein Pathian nih khamhnak a kan pek timi kha a langhter. Cu zumhnak thawngin khamhnak cu dal linak ah khan Abraham zumhnak thawngin tahchunhnak a lak i a van fianter. Dal nganak ah timi cu Adam mi pakhat thawngin mi vialte hi kan thi dih. Sihmanhsehlaw Pathian zaangfahnak a vel a nganmi sualnak ruangah Jesuh Khrih mi pakhat thawngin khamhnak laksawng kha kan tinco ti kha fiang tein a langhter. Pathian zaangfahnak vel a nganmi thawngin khamh kan si cang caah sualnak chungah kan thi cang i amah Pathian tu ah kan nung cang ti zong kha a langhter. Cucaah cun sualnak ah kan thih cang, Pathian ah a nung cangmi kan si cang caah hin Zeitindah cucu cu a chim duhmi si? Kan duh paoh in kan nung ti lai maw? Sualnak chung i kan um tikah sualnak a karh deuhdeuh tikah Pathian vel a ngan deuhdeuh ti kha a tangah khan a kan langhter i cu Pathian a vel a ngan deuhdeuh ahcun sualnak cu kan tuah chin lengmang ne lai maw ti kha a langhter. Sihmanhsehlaw dal ruk cang 20 cang hnihnak in cang linak a timi cu Sualnak cu tuah naisai ti hlah. Sualnak ah cun kan thi cang. A tangah hmanthlak bantuk a langhtermi cu tipil kan ninnak ah khan Khrih he kan i pehtlaihnak chungah kan in him ti nan philh rua. Tipil kan ninnak nih a langhtermi cu amah Jesuh Khrih he vuiṭi kan si i amah he kan thiṭi ti kha a langhter a ti. A chim duhmi cu sualnak chungah cun kannih cu mithi kan si cang. Tipil kan innak nih a langhtermi cu ti i kan pil tikah khin Jesuh Khrih he phumṭi kan si. Kan minung sinak kha a thi cang i Jesuh Khrih ah nun thar in kan nung cang ti kha a langhter. A si ahcun sualnak i kan thih cang tikah dal sarihnak ah timi cu Khrihfa zumtu hna hi kan perfect cang. Sualnak kan tuah kho ti lo tinak a si ne maw ti kha biahalnak a tuah ṭhan. A leh ṭhanmi cu kan perfect cang, kan tling cang tinak a si lo. Sualnak ahcun mithi kan si nain a timi cu a caan ahcun tuah kan duh lomi thil kha kan tuah tawn i tuah kan duhmi thil hna kha kan tuah tawn lo ti kha minung sinak a langh tawnnak zumtu nun ah khan a langhter ṭhan. Dal riatnak ah cu bantuk in vawlei cung kan nun chungah ṭemṭawnnak thilri an um dih i zakhat ah zakhat sualnak in kan luat khawh lo caah khan a timi cu amah nawl kan ngeih khawhnak ding nawlngeihnak chungah kan nun khawhnak dingah Pathian nih ṭhawnnak Thiang Thlarau a kan pek ee tiah a langhter. Dal kua in dal hleikhatnak tiangah Israel mi hmailei an kong kha a langhter i Jew mi Jentail mi hna Pathian thawngin kan i pehtlaihnak kha a langhter. Pathian ṭhawnnak le nawlngeihnak zong kha a langhter i dal khat in dal 12 tiangah kan fun a si ahcun kan hmuhmi cu Pathian hi a sermi chungah zeitluk in dah zaangfahnak a lian a lian a zaangfahnak a lian ngan ti kha dal khat in dal hlei khat tiangah khan a langhter. Cucaah cun atu kan relmi dal 12 ah khan a hramthawknak tiah a timi cu cucaah a ti. Cucaah a timi sullam a ngei tuk. Zeicah ti si ahcun a hlan i kan rak sining mithi kan rak si lio ah Pathian zaangfahnak a ngan tukmi in khamhmi minung kan si cang caah atu ahcun hitihin kan nun awk a si ti kha kan relmi nih khan a langhter. Hika hin kan Lai Baibal nih cun a timi cu ka u le ka nau hna Pathian nih a kan zaangfahnak a nganmi ruangah hin Pathian sinah a nung in pekchanhmi raithawinak bantukin i pe u ti kha a ti. Mirang Baibal ca kan zoh a si ahcun Therefore I urge you, I appeal to you, kan nawl hna ti kha si. Paul nih Khrih dawtnak a vel a zaangfahnak a nganmi in khamhmi kan si cang caah hin ka u le ka nau hna kan nawl ko hna. Kan nawl hna. Pathian nih a kan zaangfahnak a nganmi ruangah hin Pathian sinah kan Lai Baibal ah cun nan pum ti cu a langhter lo. Naten Mirang ahcun your bodies a ti. Nan pum cu a nungmi pekchanhmi raithawinak a thiangmi le cohlan awk tlakmi bantukin a pe u. Cucu biaknak taktak a hmaanmi biaknak cu a si ti kha a caang khatnak ah khan kan hmu. Body a ti tikah hin kan nunnak dihlak kha a chim duhmi kha si. A chim duhmi cu a cheuchum lawng khan a pe hlah u. Pathian thangṭhatnak lawng kha biakinn caan i thangṭhat lawng kha za lo. Khoika nan kalnak zongah siseh, zei bantuk nan tuahnak zongah siseh, nan khuaruahnak zongah siseh, nan thinlung put ah hin a nungmi pekchanhmi raithawinak bantukin a pe u ti kha Paul nih fakpi in nawlnak a tuahmi hna kha si. Mathai dal 20 le dal 2 caang 30 le caang 7nak ah kan hmuhmi cu Bawipa na Pathian cu na thinlung dihlak, na nunnak dihlak, na ruahnak dihlak in na dawt lai tiah a kan ti. Cucu hika Paul nih nan pum a ti duhmi cu si. Nan zeizong dihlak ti kha a chim duhmi kha si. A nungmi pekchanhnak timi hi Rom khuami hna Khrihfa hna min nih cun an fiang ngaingai. Zeicahtiah Jew mi hna zong pekchanhnak raithawinak sacrifice a tuahmi an si. Gentile mi hna zong an Pathian biaknak ah a tuah tawn vemi an si. An a fiang ngaingai a hmanthlak. Natein Paul nih a chim tikah raithawinak a ti tikah hin kan pumpi hi biakṭheng cungah chiah i Pathian ca i pek i thih kha a kan chim duhmi kha si lo. A chim duh taktakmi cu Pathian nawlngeihnak chung i Pathian duhning i nun, kan nunnak dihlak kan pum, kan zeizong vialte Pathian duhning in nun. Amah Pathian ca i nun kha a kan cawnpiakmi si. Jesuh Khrih nih kannih cu kan caah raithawinak a tuah dih cang. Kan khamhnak caah raithawinak tuah kan hau ti lo. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih khamh cangmi kan si cang caah khin kannih zong Jesuh Khrih bantukin kan nun i Pathian caah kan nunnak dihlak pek hi Cathiang nih a kan sawm duhmi a si. A cheuchum lawng a si lo, chawva lawng in a si lo, kan i menh caan lawng ah a si lo, kan zuam caan lawng ah a si lo, a mun mah ruang ah a si lo, kan zeizong dihlak in Pathian caah a nungmi si ding hi Pathian nih thazaang a kan pekmi cu a si. Caan tampi ahcun kan nunnak hi aho ta dah a si ti kan philh tawn. Cucaah cun US ah a lar tukmi cu zeidah a si ti si ahcun my body, my choice. Ka pum a si caah keimah nih ka duh ning in hmannak nawl ka nei. Cucu cu zumtu nih kan a cawn ve. Zumtu lila zong nih kan chim ve cu. Hollywood mintami minta pawl nih influence a kan tuah tuk tikah khin kan nih zong nih an chimmi khi Bible he ai kelh maw kelh lo ti kan theih lo tikah an chimmi kan chim ve. An tuahmi kan tuah tawn ve. Kan pum hi kanmah ta kan ruah ruangah my body my choice kan ti khawhnak ka si. Asinain Cathiang nih a kan cawnpiakmi cu kan pum hi kanmah ta a si lo. Kan nunnak dihlak kan zeizong vialte hi Pathian ta a si ti hi Cathiang nih a kan cawnpiakmi a si. Kuatkhat Korin dalruk cang hlei kua cang kulnak ah timi cu nan pum cu Thiang Thlarau biakinn a si kha nan hngal lo maw? Cu Thiang Thlarau cu nan chungah a um i Pathian nih an pekmi hna kha nan hngal lo maw? A si nan kha nan hngal lo maw? Nannih cu nanmah ta nan si lo. Pathian ta nan si. Amen in cawkmi nan si. Cucaah nan pum cu Pathian sunparnak caah hmang u. Cathiang a kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. A fianter taktak. Kan pum hi kanmah ta a si lo. Kanmah nih kan duh paoh i kan hman dingmi kan pum a si lo. Natein kan i fian tawn lo caah tisa in kan nun tawn caah a caan ahcun tisa sinak a langh phung si ko. Natein ka pum hi keimah ta a si ti i duh paoh i hmannak kan hman sual ahcun ṭih a nung taktak. Kan chawva zong hi a si ṭhiamṭhiam. Kan Kan chawva zong hi Pathian nih a kan pekmi thluachuah a si caah in Pathian ta a dihlak in a si. Kan cohlang kho lai lo natein a hmaanmi a si. Vellore Christian College ka kai lio ah hin sit faith timi zumhnak thlaici timi khi a rak lar ngaingai. A kan hruaitu student leaders khi RAN ti hna i an um i ka room ka room ah roommate ka nei. Dorm ah kei cu siang ka kai lio ka rak um deuh caah khan an rak ra i ka room ah an ka ton i an timi cu mang zumhnak thlaici sitfeih timi hi tuh ve ca kannih cu kan pek le Pathian nih thluachuahnak a kan pek le ti tette an khang thluahmah. Kei cu mi nih fial chom le a si ti hrawnghrang thil tuahmi ka si lo. Cathiang nih a kan cawnpiak ning ti deuh khan kekel ca kei cu ka ti ko hna. A ṭha tuk ko natein kei cu cu bantukin Pathian ka pe lo natein Pathian nih ka herhmi vialte a ka pek ti. Thluachuahnak tam tuk a ka pek i cu ka a ka thluachuahmi a ka pekmi chung tu cun a dihlak in ka pek khawh ahcun a va ṭha tuk hnga. A ka pekmi thluachuah hi a lian tukmi hi Pathian tu hi kan pek ding a si. Va muh ṭhan te ding hrawnghrang i kei cu Pathian pek ai timmi ka si lo ti kha ka ti hna i chim awk zong an hngal ve lo. Ka chim duhmi cu zeidah a si ti si ahcun kan ngeihmi dihlak kan sining dihlak he Pathian ta a si caah hin Pathian sunparnak caah khan kan man ding a si. Pathian nih a kan pek te lai ti phun hna i ruahchannak in thil a tuah dingmi zumtu kan si lo ti hi tuchan caan ah thazaang pek kan duhmi hna si. Khrihfa nun hi Pathian nih a kan dawt ding le thluachuahnak pek dingah i zuammi i zuam a si lo. Ai zuam ding kan si lo. A kan dawtnak ruang tu le thluachuahnak a kan pekmi ruang tu ah hin amah caah kan nun awk a si. Cucu cu Khrihfa nun taktak cu a si. Kan pum kan zeizong dihlak in a zaangfahnak a nganmi ruangah Khrih thawngin a kan khamhtu kan Pathian caah hin nung ko hna sih ti hi sawm kan duh ko hna. A tangah a thiangmi le cohlan awk tlakmi tinak zawn te ah khan a thiangmi timi cu kan thei dih ko lai ko lai Mirang holh in holy ti si holy timi cu vawlei cung ṭhatlonak sualnak he khan i ṭhen kha si separate i ṭhen kha si hmunkhat ah um lo i a ṭhen kha holy timi cu si zumtu kan nunnak ah hin ṭhatlonak sualnak kan pawngah tampi um ko lai. A caan ah cun kan tluk caan zong um men lai. Natein zungzal in kan um awk si lo. Kan i ṭhen awk a si i Pathian caah cohlan awk tlakmi a nungmi raithawinak bantuk kan nun awk a si. Dal caang hnihnak zawn ah ka van kal lai. Cucaah cun cu bantukin a nung ding kan si cang caah a tanglei dal hnihnak ah a timi cu hi vawlei kal ning kal lengmang ti hlah u. Sihmanhsehlaw chunglei in Pathian nih nan lungthin kha a dih umnak in in thleng ko hna seh. Adam in sualnak ah Adam ruangin a thimi kan rak si lio ahcun kan duh ning paoh in kan rak nung. Sihmanhsehlaw atu ahcun Khrih thawngin nunter kan si cang caah amah Pathian duh ning in nunthar in kan nun awk ding kha a si cang. Vawlei kal ning in kal ti hlah u ti duhmi cu nan nun ning ṭhing a hlan i nan rak tuah ning hi vawlei mi hna nih an kal ning bantuk khan kal ti hlah u ti kha a chim duhmi kha si. Hi kan a tawinak tete ka langhter ahcun vawlei kal ning cu entainak le ralnak khakha vawlei kal ning a si. Sihmanhsehlaw atu ahcun nun thar ahcun rualremnak ti kha a chim duhmi kha si. Nunning ṭhing vawlei kal ning ahcun huatnak. Sihmanhsehlaw atu nun thar kan nun ding cu dawtnak. Lung i khah lonak in atu ahcun nun thar in Khrih ah a nungmi kan si cang caah rual lungrualnak rualremnak nahchuahnak in atu ahcun mah cungah diremnak mah zawn lawng ruahnak hna hi vawlei kel ning a si i cu bantuk a hlan i nan rak tuah ning kha si ti loin midang zawn ruahnak in nun cang. I zumh khawh lonak aw i sum khawh lonak a hlan ahcun sualnak ah kan rak thih cang caah sualnak nih a kan mongh i kan i sum kho lo. Sihmanhsehlaw atu cu Jesuh Khrih ah nunthar kan neih cang caah hin i sum khawhnak ngeih kha Cathiang nih a kan cawnpiakmi kha si. Khiarnak in nunsiannak, phorhlawtnak in nawlngeihnak, sualnak rak tuah lengmang nakin atu cu dinnak a ṭanhmi si kha a kan cawnpiakmi Cathiang nih thazaang a kan pekmi si. Galati dal nga caang 19 caang 20 le caang khat caang 19 in caang 20 le caang thumnak ah vawlei kal ning le thlarau nih a chuahpimi thil sining kha tam a langhtermi te kha van rel ka duh. Caang 19 caang in caang 20 le caang khatnak ah minung sining nih a tuah tawnmi cu a fiang ko. Nu le pa sualnak te hna, a thurhnawmmi thil te hna, aa dawhcah lomi thil te hna, siasal biak te hna le doih le eih te hna hi an si. Pakhat le pakhat an i ral, an i do, an i hnahchuah, an thin a hung, anmah zawn lawng an i ruat, an i ṭhen, ziar an ngei, zu an ri, an au khuang i cu bantuk thil a dang tampi kha an tuah lengmang hna. Cucu vawlei kal ning, vawlei sining nih a chuahpimi. Sihmanhsehlaw nannih cu Thiang Thlarau a tingco cangmi nan si caah hi thei nan tlai awk a si. Hi Thlarau nih a chuahpimi hna cu an si. Dawtnak, lawmhnak, daihnak, lungsaunak, zaangfahnak, ṭhatnak, zumhawktlak sinak, toidornak le mah le mah i tei khawhnak te hna hi an si. Cucu cu Thlarau in a nung cangmi hna zumtu hna nih kan ngeih awkah Cathiang nih a kan cawnpiakmi a si. A donghnak ah a tlangkawmnak ah hika hin van chim ka duhmi cu kannih cu zumtu kan si cang. Zumtu kan si cang caah vawlei mi kan si ti lo i kannih cu Pathian mi fa kan si cang. Kanmah duhning in nun lengmang ding ah kawhmi kan si lo. Amah Pathian duhning in a kalmi ah kawhmi kan si. Khamhnak kan hmuhmi hi Pathian zaangfahnak a ngan tukmi ruangah a si caah cu zaangfahnak a ngan tukmi ruangah cun kannih cu Pathian ni lawng ah si ti loin nifate in zumtu kan sinak kha a langh awk kha a si. Kannih cu biakinn lawng ah si ti loin khoika kan umnak paoh ah Pathian a ṭihmi si hna usih. Kannih cu zei bantuk kan tuahnak paoh ah zumh awk a tlakmi si hna usih. Kan rianṭuannak ah siseh, tax return kan tuahnak zongah zumh awk tlak tein tuah ko hna sih. A cheu chum lawng si loin kan zeizong dihlak in Pathian caah nung hna si. Kan nun hlun nih a tuah tawnmi hna kha kan kal kaltak in thlarau nih a ngeihmi thei kan nun ah tlai zungzal ko hna si ti hi tuzing caan ah thazaang pek kan duhmi hna si. Thawngṭha ai hrawmmi kan dihlak Pathian nih thluachuahnak kan pe ko seh. Thawngṭha kan chimpiaktu kan si amang te cung lungnak tampi kan ngei. E tu caan cu kan donghnak ah khan hla nih khan la van kan hruai le Pastor John Van Tluang nih hla thangṭhatnak a kan dit piak ter lai. Zapi tein kan dir hna lai. Keimah khangbawi ka ning zak lo amah rian ka ṭuan lai. Amah bia kha a ṭha bik ko, amah ka bochan lai. Vailamtahnak cungah a ceu ka. sang, ka lungre theihnak kha a tlau dih cang. Keimah ka zum cang, khi khim ceu ka hmu, atu chun ni tlak keimah ka lawm. Bawi Jesuh a min ka hngal ko, amah kha ka hngatchan. Ka thlarau kha ningzahter lo, ruahchannak a hmun cang. Vailamtahnak cungah a ceu ka hmu hmasa, ka lungre theihnak kha tlau dih cang. Keimah ka zum cang, khi khin ceu ka hmu, atu chun nitla keimah ka lawm. Amah pennak a fe bantuk, amah bia kar a fe. A kut chung i ka chia vialte ṭha tein a ken ko. Vailamtahnak cungah a ceu ka hmu hmasa, ka lungre theihnak kha a tlau dih cang. Keimah ka zum cang, khi khin ceu ka hmu, atu chun nitlak keimah ka lawm. Keimah misual ka si nain ka sual a mai lai. Jerusalem khua thar chungah umnak a ka pek lai. Vailamtahnak cungah a ceu ka hmu hmasa, ka lungre theihnak kha tlau dih cang. Keimah ka zum cang, khi khin ceu ka hmu, atu chun nitlak keimah ka lawm. Zungzal a kan dawtu kan Pa Pathian a dawtnak, Jesuh Khrih vel le khamhnak le Thiang Thlarau hawikomh lamhruainak cu tuchun ECBYF Sunday i rak chuak khomi fanu fapa kan dihlak cungah atu le zungzal hmun camcin ko seh.